Hai, Assalamualaikum, what's up everyone, Zulfikar, you are watching ZFN channel. So guys, untuk video kali ini saya akan review satu wireless earbuds daripada Earfun, dan nama modelnya ialah Earfun Air Pro 2. Jadi Earfun ni bukan calang-calang brand lagi. Dia dah banyak produce good wireless earbuds. Tapi still Earfun ni masih baru 3 tahun saja company ni, tapi dia memang dah produce quite good wireless earbud. Dan earphone ni saya boleh kata dia sama level lah juga dengan Soundpeach dari segi quality dia. Cuma bezanya Soundpeach dia banyak lagi lah model ni, baru dalam 6 jenis earbud saja yang dia produce. Jadi untuk model Air Pro 2 ni, dia punya main selling point dia ialah dia ada active noise cancelling, dia ada 34 hours playtime sekali dengan charging case, dia ada 6 mikrofon untuk noise cancelling call. So ni kira katakan antara good microphone. Ada 6 biji. So ada 3 di setiap earbud je. Ni ada IPX5 waterproof. Jadi dia bukan mandi verified. So ni dia takat sweat resistant, dust resistant lah. Okay lah. Jangan kau nak buat mandi lah. Buat mandi ni memang habis lah korang punya earbud ni. Dia ada Bluetooth 5.2. Betul kat belakang ni ada dia punya few specs dia. Saya cakap tadi dia ada hybrid active noise cancelling. Dia kata boleh cancel up to 40 decibel. Dia ada multi microphone noise cancellation technology for clarity call. Ada 10mm titanium composite driver for superior sound. So dia ada 10mm size. 34 hours playtime, 7 hours for single use. Kira bagus juga. Dan plus ada 27 hours with charging case. Single earbud mode, so korang boleh guna satu saja earbud, yang satu lagi boleh simpan dalam case. IPX5 waterproof. Dia ada wireless charging. So korang yang perlukan wireless charging ni, ni memang ada support wireless charging. Ada in-ear detection. Korang dekat earbud tu ada sensor. So korang cabut earbud tu, dia akan autoplay pause. Dia ada transparent mode, allow ambient sound. Dia ada intuitive touch control plus volume control lah. So dia punya touch control ni dia boleh dapat control sekali volume. Itu benda yang bagus juga. Jadi ini dia punya earbuds dia. Jadi sebelum tu saya nak tunjuk kat korang apa yang korang dapat dalam kotak. So macam biasa korang akan dapat dia punya user manual. Ini ialah guide untuk penjagaan earbuds korang. Cara nak bersihkan. Dia akan bagi sekali cotton bud dalam kotak ni. Saya tunjuk kat korang. So ini dia punya cotton bud tu. So korang boleh guna untuk bersihkan korang punya earbud. Dia dapat sekali USB Type-C cable. Dan dia bagi 2 jenis set of ear tips. Dia satu jenis A dan satu lagi B-type. So bezanya antara A-tips A dan A-tips B ni, yang A ni dia punya lubang bore dia tu besar sedikit. Yang B ni dia punya lubang tu standard lah. Dia tak kecil sangat. Dia macam standard size dengan A-tips yang lain-lain. So okay guys, ini dia punya charging case serta dia punya earbuds dia. Jadi guys, yang pertama saya nak ulas ialah dari segi dia punya design, comfort dan juga dia punya build quality. Jadi dari segi design dia, bentuk dia memang macam cobble rock yang dekat sungai tu, batu tu. Memang itu yang saya boleh bayangkan punya bentuk dia. Jadi untuk dapatkan idea ini ialah Tranya T10B. So dia punya bentuk dia nak kata seakan-akan dia juga, cuma T10B charging case ni lebih ke arah oval shape. Ini memang betul-betul nampak macam batu kat sungai tu. Dan dari segi ketebalan dia pun just nice lah, just okay. Dia lebih kurang lah macam Tranya T10B. Dari segi dia punya finishing, jenis matte finish. Ini ada dia punya Earfun punya logo, jenis emboss. Kat depan sini ada dia punya LED light indicator. So nampak dia akan menyala kalau kita buka charging case dia. Dekat bawah ni ada few details untuk battery life dia. Kat belakang adanya Type-C port untuk charge. So kita buka. Ini dia punya earbuds dia. Jadi design earbuds ni jenis yang ada stem. So tak semua orang akan suka design ada stem ni sebab mengganggu ketika nak pakai. Tapi untuk saya memang tak ada masalah. Saya tak kisah pun jenis yang standard in-ear yang ataupun in-ear yang ada stem ataupun half ear. Saya jenis yang menggunakan semua jenis earbud. Kalau kita tengok dekat sekeliling earbuds ni, di sini dia punya touch area dekat belah atas sini. So dekat belah sini ada 2 pin untuk charge. Mikrofon satu dekat sini, satu saya dekat sini. Dia ada 3. So mungkin dekat sini kot 2, saya pun tak pasti sebab ni biasa kalau letak kat sini untuk mikrofon untuk transparent mode. Dekat sini ada dia punya sensor untuk ear detection. Dan ini dia punya nozzle dia ni. Apa yang saya suka ialah dia punya filter nozzle dia ni jenis yang bersih ni, memang berkualiti. Dan dia punya nozzle ni jenis oval.
Tapi still korang kalau ada spin fit pun dia still boleh fit juga. Dari segi keselesaan earbuds ni pula, bagi saya sangat selesa pakai earbuds ni walaupun berbatang. Dia fit telinga saya very nicely, dia stay in place, tak senang tercabut. Dan dia punya berat pun okey je, dia tak nampak berat sangat, dia still consider ringan lagi. Dan saya pakai lama pun tak sakit. So bagi saya memang saya tak ada isu langsung dengan discomfort ke apa, memang okey fitting dia. Dan dari segi build quality pula untuk charging case memang sangat solid, serta dia punya earbuds pun cukup solid juga. Dia memang dapat rasalah berat dia ni, dan dia punya ni pun sangat berkualiti. Sama juga dengan dia punya earbuds ni pun build quality memang sangat solid. Seterusnya guys adalah segi dia punya mikrofon. Jadi dengan membekalkan 6 total mikrofon, saya pun dah buat test, dan bagi saya lah dia punya mikrofon ni biasa-biasa je lah, just okay je lah. Dia tak the cleanness dengan few wireless earbud yang saya dah pernah cuba. Ini dia punya mikrofon dia tu macam ada sedikit rasa bunyi robotik lah, dia tak apa nak natural sangat. Tapi still dia dapat capture suara kita dengan jelas. So korang boleh dengar lah mikrofon test dan korang nilai sendiri. Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. So okay guys, ini cubaan mikrofon Earfun Air Pro 2. Cubaan 1 2 3, cubaan 1 2 3, cubaan 1 2 3. Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. Cubaan mikrofon 1 2 3. Seterusnya guys adalah dari segi dia punya sound quality. Jadi saya lupa nak mention yang earbuds ni dia cuma support AAC serta SBC codec saja, dan berbekalkan dengan 10mm dynamic driver, single dynamic driver je. Dia punya signature sound dia lebih ke arah warm and smooth, maksudnya dia lebih ke arah bass. Dan sebenarnya kata dia iras-iras lah dengan Tranya T10B. Cuma beza Tranya T10B ni dia punya driver lebih besar sikit, dan bass dia memang lebih deep lagi lah dekat Tranya T10B. Ini still bass dia cukup bagus juga. Jadi dari segi bass dia, saya boleh kategori sebagai boomy bass. Memang boom bass dia. Dia punya impact dia cukup bagus. Cuma dia tak bagus impact macam Tranya T10B. Cuma adalah sebab mungkin driver dia lebih kecil sikit. So impact dia tu dia macam bawah sikit lah daripada Tranya T10B. Dan dia punya bass memang boleh sampai ke sub bass, dapat rasa dia punya rumble sensation. Dan dia ada long decay. Memang rasalah lambat dia punya bass hilang. Dan tapi yang bagusnya bass ni dia tak overpowering, so korang takkan rasa bass ni madi ke apa, so dia takkan kacau lah frekuensi lain. Dari segi dia punya mix pula, detail dia still ada, memang okey je, dan clarity pun cukup okey. Cuma yalah dia punya bass ni lebih sikit. Jadi dekat bahagian mix ni, vokal serta dia punya instrumen dekat bahagian ni memang rasa recess sikit. Maksudnya dia rasa ke belakang sedikit. Tapi walau macam mana pun, apa yang saya suka dekat mix ni, dia punya vokal ni cukup clean. Memang tak ada rasa kering apa, memang cukup nice. Dan dekat bahagian upper mix dia, vokal dia memang korang tak akan dengar bunyi shouty ke, tak ada bunyi harsh vokal apa, memang cukup okey saja. Dari segi treble dia pula, dia lebih kurang macam dekat bahagian mix. Dia punya sound dekat area ni dia memang rasa recess sikit, memang rasa ke belakang. Dan dia punya treble ni memang rasa smooth, so korang takkan ada bunyi macam airiness apa, memang dia akan potong terus. Dan dia tak ada sparkling sangat. Dia punya sibilan pun tak ada dekat bahagian sini. Dan detail dia just okay je lah, korang still boleh dengar, cuma dia rasa ke belakang sikit lah. Dari segi dia punya separation, dia punya soundstage serta dia punya imaging, untuk separation dia bagi saya dia cukup bagus. Dia tak terasa crowded sangat bila korang dengar lagu yang busy track. Dia still maintain layers of sound tu dengan cukup baik. So memang takkan rasa dalam pasar malam apa, memang korang still boleh differentiate lah bunyi tu, macam bunyi gitar ke bunyi vokal, memang tak rasa berkecamuk sound tu. Tapi dari segi dunia soundstage je pula, dia agak tight sikit lah untuk earbuds ni. Saya compare dengan Tranya T10B. Tranya T10B ni soundstage dia boleh luas lah. Ini dia terasa tight sikit. So dia punya dia punya instrumen semua sound tu memang terasa betul-betul dekat kat telinga kita. So memang dia tak rasa whiteness tu tak ada sangat. Tapi still dia punya imaging dia ni cukup okey lah. Korang still boleh pinpoint kiri kanan, atas bawah tu memang cukup bagus dia punya imaging dia. So secara overall untuk sound quality earbuds ni bagi saya dia just nice lah, okey. Memang siapa peminat bass, yang bass head, memang ini sesuai untuk korang. Seterusnya guys adalah dari segi dia punya connection serta touch control. Jadi earbuds ni dia ada feature open lid to pair. So korang buka saja charging case ini, dia akan terus ke pairing mode. So
So memang satu feature yang bagus. Dia akan terus fast pairing. Dari segi connection performance untuk earbuds memang sangat bagus, memang tak ada isu langsung. Saya guna pun memang tak ada masalah terputus-putus ke apa. Dan saya dengar jauh sikit lebih 10 meter pun dia still okay, dia maintain. Cuma dah jauh sikit tu dah akan adalah putus-putus sikit. Tapi still saya guna dekat rumah, saya macam letak phone dekat sini, saya pergi keliling rumah, saya still boleh dengar lagu dengan cukup bagus, tak ada masalah. Terputus-putus apa, memang dia sangat stable connection dia ni. Dari segi dia punya touch control pula memang saya tak ada masalah, memang sangat responsif. Saya tak struggle langsung untuk interact dengan earbuds ni. Nak switch between song apa, nak play pause ke, volume ke, nak tukar apa ANC di transparent mode, memang tak ada masalah langsung, memang sangat bagus touch control dia ni. Next ialah dari segi latency dia. Jadi earbuds ni dia tak ada gaming mode. So memang pada gamers tu mungkin ada satu kekurangan lah kot. Tapi still latency untuk earbuds ni saya dah test dapat dalam 80 ke 100 milisecond. Dia kira tolerable punya latency lah. So korang nak tengok movie ke nak stream video memang tak ada masalah. Still dia tak terasa sangat latency tu. Tapi korang boleh tengok lah latency test ni. Saya terus cakap dari segi dia punya ANC serta dia punya transparent mode. Jadi kalau korang nak change mode untuk earbuds ni, korang kena press and hold dekat dia punya left earbud tu selama dalam 2 second macam tu. Dia akan change between ANC mode, normal mode serta dia punya transparent mode. Jadi saya dah guna ANC untuk earbuds ni, bagi saya memang cukup okey lah, memang cukup nice dengan price tag yang ditawarkan. Serta ambient mode pun saya boleh kata okey lah. Untuk ANC dia cancel lah macam bunyi kipas angin tu, memang cukup tinggi juga. Memang cukup kedap, cuma dia akan bunyi halus tau. Dia macam jadi like white noise punya sound. Tapi sound tu memang sangat-sangat halus bunyi dia. Kalau korang play lagu memang korang tak dengar langsung. Macam bunyi di TV pun memang tak dengar. Bunyi suara orang memang betul-betul kedap. Memang jadi muffle. Still ANC dia bagi saya memang cukup kedap. Cuma kalau comparable dengan a few ANC earbuds dekat price range ni, kalau compare dengan Soundpeaks T2, bagi saya Soundpeaks T2 dia lebih kedap sedikit lah. Dia lebih senyap. Macam ni dia akan ada bunyi like white noise tu memang halus. Cuma Earphone Air Pro 2 ni ANC dia comparable lah dengan Edifier Neobuds Pro. Dia akan ada bunyi like white noise sikit tu. Dan kalau compare earbuds ANC lebih murah iaitu QCY-H303 ni, earphone ni memang lebih bagus. Dia lebih kedap lagi. Ini still kedap, cuma dia punya white noise tu lebih kuat bagilah. Ni white noise tu lebih halus bunyi dia. Untuk transparent mode dia pula, saya boleh kategorikan sebagai average je lah. Dia tak terlampau jelas sangat sebab dia rasa isolated juga. Tapi macam bunyi suara orang tu dia still boleh capture lah. Kita boleh tangkap satu persatu dia punya perkataan orang tu. Cuma dia tak apa natural sangat lah. Tapi still transparent mode untuk earphone ni saya lagi suka guna banding dengan QC1 ni. QC1 ni bagi saya dia bagus juga ni. QCY-H303 ni transparent mode memang kuat, memang sekuat-kuat gila. Macam sekeliling jadi lebih 2 kali ganda lebih kuat. Tapi itulah dia tak bagus je, dia terlampau kuat sampai dia mengganggu lah experience menggunakan transparent mode ni. Macam bunyi kipas angin pun dia double punya sound. So memang tak selesa, rasa bingit. Ini still bagi saya dia very practical lah untuk korang gunakan. Cuma kalau korang baru first time guna transparent mode feature ni, korang mungkin takkan biasa. Tapi lama-lama korang akan biasa jugalah. Saya terus cakap dari segi dunia battery life. So single use dia claim dapat 7 jam dan plus charging case 27 jam. Tapi dia tak state lah yang 7 jam tu on ANC ke ataupun off. Dan saya punya usage pula, saya tak guna straight pun. Saya turn on ANC. Saya guna dalam 3 jam macam tu. Saya tengok battery life dia turun ke 70% lah. So dia makan 1 jam tu lebih kurang 10% lah. So bagi saya battery life memang cukup bagus lah. Walaupun turn on ANC, dia still dapat maintain good life, battery life lah. So okay guys, secara konklusinya, Earphone Air Pro 2 ni dengan harga RM329 ada cover baloi untuk korang angkat. Untuk saya, dia cukup berbaloi sebab dia punya feature-feature ni memang cukup solid. Performance pun cukup solid. Dia punya design, dia punya build quality cukup bagus. Dia punya microphone
bagi saya okey lah. Mikrofon dia okey saja. Dia punya sound quality cukup bagus, warm and smooth sesuai untuk peminat bass. Dia punya connection cukup bagus, sangat solid. Dia punya touch control sangat responsif. Dia punya latency considered okay, sesuai untuk korang tengok movie, tengok video. Dia punya ANC memang cukup bagus at this price range. Memang perform dengan baik, cukup kedap. Dia punya transparent mode considered okay, average saja. Battery life pun cukup bagus. Saya turn on ANC, saya guna lebih kurang 3 jam. Baru dia makan bateri dalam 30%. So memang okay battery life dia ni. Untuk kekurangan dia pula, ni mungkin pendapat saya lah, mungkin korang tak setuju. Sepatutnya dengan price range 300 ni, earphone sepatutnya dah ada air support. Sepatutnya lah, sebab banyak lagi earbuds yang harga bawah 200 pun ada app support. Jadi macam rugi. Satu lagi dia tak ada gaming mode. Patutnya dekat price range ni macam Soundpeace H1 pun dia boleh bagi gaming mode. Even QCY HT03 ni harga bawah 200, ada ANC, dia boleh bagi sekali gaming mode. Gaming mode dia pun not bad lah. Low latency juga gaming mode dia ni. Dan satu lagi kelemahan dia pula, dia ada sound leakage. So kalau korang dengar lagu lebih kurang 80% ke atas volume, orang dekat sekeliling kita ni akan dengar tau apa kita dengar. So pelik juga benda ni, in-ear design. Sepatutnya sound tu dia kedap lah, dia tak mudah terkeluar. Tapi peliknya yang ini dia ada sound leakage sikit. So korang kena berhati-hatilah bila korang tengah dengar something, tengok video ke, kod benda tu private, benda pelik-pelik, orang sekeliling dengar kan malu. Jadi secara overall untuk earbuds memang sangat solid, berbaloi untuk korang cut. Jadi kalau korang berminat nak cut Earphone Air Pro 2 ni, saya akan sertakan link di description. So yeah guys, that is all for this video. I hope you guys enjoyed it. If you guys like this video, please give a thumbs up and share this video. And if you guys haven't subscribed to my YouTube channel, please do so. That will be much appreciated. And I see you guys in the next video.